Aasianni ivigaasaaqqanik qallikkamik arsaattarfittaaq pisortatigoortumik arfininngormat atoqqaarfissiorneqarpoq. Aaqqissuussisimavugut nuannersumik nalliuttorsiorpalulaartumik. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. ICC-p Alaskami ataatsimeersuarnera sapaatip akunnera kingulleq naammassivoq. Nunatsinnilu ICC-p siulittaasua Hjalmar Dahl ataatsimeersuarnermik naammagisimaaginnippoq. Kikkut tamaavimmik peqataallutik pigamik. ICC-p ukiut sisamakkaarlugit ataatsimeersuartitsinera nunatsinnit aallartitat iluarisimaarpaat. Misigisimasorujussuuvunga pingaartumik aamma ataatsimeersuarneq una naammasseqqammersoq eqqarsaatigalugu aamma. Nalunngilara inuppassuit taanna nunatsinniit peqataasut annertoorujussuarmik pissarserrattut. ICC-p ataatsimeersuarnera Alaskami ukioq manna pivoq. Tassani eqqartorneqartut ilagivaat naggueqatigiit inuit pisinnaatitaaffiisa siuarsarneqarnissaat, inuussutissarsiorneq ilaqutariinnut inuusuttunullu tunngassutillit siuarsaavigineqarnissaat, naggueqatigiillu inuit ilisimasaasa aallaavigineqarnissaat aamma pingaartinneqarpoq. Nunatsinniippat, nunanut allaniippat, nunap inoqqaavisa ilisimarigaat, ilisimasaat toqqammavigalugit ingerlatsinissamik piumasaqarnerup piviusunngortinniarnissaa. Aammali utoqqaat ilisimasaasa inuusuttunut ingerlateqqinneqarnissaat anguniagaavoq. Ilinniartitaanermut tunngasuni naqissorlugu oqaatigineqartoq tassaavoq imaat. Nunagisatsinni tamani utoqqaat ilinniartitsinermi aamma ilisimasaasa atorluarnerunissaanik aallussiniarnermut tunngasoq. Issittumi angallanneq unammillernartoqarsinnaasoq aamma siunissami ajornannginnerulissasoq oqaloqatigiissutigineqartunut ilaavoq. Taassuma aaqqiivigineqarnissaa arlaatigut siunissami soorunami pisortatigoortumik piumaarpoq aamma oqaloqatigiinnerit ilaanni pingaartumik. Imaat silaannak angallanneq eqqarsaatigalugu aallartipput. ICC-p ataatsimeersuarnissaata tullia Ilulissani 2022-mi pissaaq. Ukiullu ingerlanerini naggueqatigiit inuit aalajangeeqataasinnaassuseqarnerat ICC-p sulineratigut annertusisinneqarsimasoq nunatsinni ICC-p siulittaasuata oqaatigaa. Anguniagassalli siunissami anguneqassappata ataatsimut kivitseqatigiinnissaq pisariaqartinneqarpoq. Inuiaqatigiit tamarmik suleqataasinnaanerat ilissi uagut innuttaasullu peqataasussaat. Taamaattoqanngippat angusaqarsinnaanngilaq. ICC-p ataatsimeersuarnerani Alaskameersoq Arnarta Lee Sambo Duluth ICC-mi præsidentinngorpoq. Hashi pillugu eqqartuussivimmi suliami tigumigallarneqartut inuit arfineq-marluk aggustip arfernganni eqqartuussaalerunik ukiumi ataatsimit sivisunerusumi tigumigallarneqareersimassapput. Tigumigallarneqartunit arfineq-marluusuni arfinillit Danmarkimiit nunatsinnut hashimik 63 kiilumik eqqussaqataasimasutut pasineqarput, kingullerlu 27 kiilumik eqqussaqataasimasutut pasineqarluni. Hashi pillugu eqqartuussivimmi suliaq politiit siorna juulip 24-ani tigusarinnilinnginnerannili aallartippoq. Grønlandsbankip nalunaaruteqarnerata politiit misissueqqissaartartui misissugassaqalersippai. Aningaaseriviup atuisumi ilaat pinerlunnikkut aningaasarsianik 90.000 koruuninik atuisumut allamut aningaaserivimmut inissiisutut pasillerpaat. Eqqartuussaasussat juulip 24-ani 2017-imi tigumigallarneqalerput. Ilulissani eqqagassat 50 tonsit sinneqartut maajimi aput aammalli katersorneqarput. Kommunit innuttaasut eqqagassanik katersinerulernissaanik nunatsinnilu takornariaqarfiunerpaap eqquliitsuutinnissaanik kaammattuuteqarfigai. Ilulissat iluliarujussuaqarneranik ilisimaneqarpoq, tamannalu takornarianik tuusintilikkaannik ukiut tamaasa ussitigineqartarluni. Pinngortitaq kusanaraluaqisoq illoqarfimmi eqqakkanik ulikkaarpoq. Soorlu aqqusinerni eqqagassat, sumiiffiit ilaanni biilikut eqqagarujussuillu qimaannakkat isikkivigissuarmi takussaallutik. Tamanna iliuuseqarfiginiarlugu maajimi aput aareermat kommuni nammineq kajumissutsiminnik ikiuutut suliffeqarfiillu tassa inuit katillugit 60-it missaanniittut eqqakkanik katersipput. Saliinermi eqqakkat 50 tonsit katersorneqaraluartut suli salitassaqaqisoq biilikullu ikinnerpaamik 50-it suli igitassaasut teknikkeqarnermut pisortaq Nick Nielsen oqarpoq. Piniariarfiuppata illoqarfiit, nunaqarfiit, eqqakkat sumi tamaaniittut taavalu torinnginni taanna annertuallaamik piuvoq, tamattalu ataatsimoorluta taanna soorunami aaqqinniartariaqaraluarparput. Sverigemi nunap panernerujussuata kingunerisaanik sumiiffiit orpippassuaqarfiusut amerlasuut juulimi ikuallapput. Maannalu orpippassuit 27 ikuallattut DR.dk allappoq. Qatserisartut tuusintit qamisaapput, aajukulu qatserisartut Polenimeersut ikiuiartorlutik sapaatiummat Sverigemi ingerlaartut. Qamisaanissamullumi ikioqqullutik Sverigemi pisortat nunami sakkutuut kajumissutsiminnik suliaqartut 100-likkaat Europamilu nunat saaffigisimagaat nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunarsuup illuatungaani tassalu Japanimi aamma Korea Kujallermi aamma kiarujussuarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik inuit 50-init ikinnerunngitsut toqusut DR.dk allappoq. Japanimi Tokyop kujataatungaani illoqarfimmi Kumagayami ullumi 41,1 graadinik kiappoq. Tamannalu 1896-imili uuttuisalernermi kiannerpaatut rekordiliiffiuvoq. Inuillu silaannarissaatitalinni illup iluaniiginnarnissaat Japanimi pisortat innersuussutigaat. Korea Kujallermilu inuit tuusintinit amerlanerusut aasap ingerlanerani kiarujussuarnerata kingunerisaanik napparsimavinnut unitsinneqartariaqarsimapput. Qulequtaasatsinnut Asiamiut ivigaasaaqanik qallikkamik arsaatarfittaavat arfininngormat pisortatigoortumik atoqqaarfissiorpaat. Uagullu aamma najuuppugut. En, to, tre. Tassa Aasianni arsaattarfik ivigaasaaqqanik qallersornissaanut piareersarlugu juunimi aallartinneqartoq arfininngormat pisortatigoortumik atoqqaarfissiortinneqarpoq. Aaqqissuussimavugut nuannersumik nalliuttorsiorpalulaartumik, kaffisoqatigiilluta, tiitoqatigiilluta taavalu timersoqatigiiffiit assigiinngitsut tuniniaallutik. Taava aamma nipilersortoqarpugut, imaat arsaatnerit akornatigut appittartunik. Atoqqaarfissiuisoqartillugu qalersamik qiorsisoqartarpoq. Borgmesterillu qiorseqatissanik aggersarsimavaattaaqa. 60-it naanerani, 70-ikkullu aallartinnerani, T-41 nunatsinni pissartaasarnikuugami. Taava taakku pissartaasarnikut sinneruttut akunnerminni toqqaannikuupput taavalu T-41 nukarlersai, nukarlerpaat nukappiaqqavarlu, taakkua qiorseqatigivakka. Aamma misigisaq nuannersorujussuuvoq. Taava taamaaleriarluni oqilaattoq T-41 nukarlersai unammipput. Uagut utoqqaat ineqqassut arsaatissasugut ammaanersiortut tamanna uatsinnut tuppallernarpoq assut tiguttuarparput uagut taama nalunnginnatsigit immaqa arlaatigut siunissami utoqqaat taama taanna arsaarlugu atortarumaarput. Tamannalumi qularnanngilaq aasaq manna arfininngormat siullerpaamik aatsaat atorneqarsinnaanngormat suliarinerata nalaani matoqqasariaqarsimammat. Tassa Kommune Qeqertalimmi piorsaalluta aallartippugut. Ukioq manna tassa kommunitsinni illoqarfiit pingasut ivigaasaqqamik arsaattarfeqalerput taavalu tullinnguup Kangaatsiaq aammalu piareersarpagut nunaqarfiit taamatut. Ilai nammineerlutik peqareeramik Ivigaaravinnik soorlu kangerlummi. Aamma nunaqarfiit ilaat taamaattoqarput. Aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnertassaaq putsertarsinnaallunilu. Ataatsip tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Sisimiut tungaanut nuiassaaq sumiiffiit ilaanni aallaqqaammut siallerluni. Ullullu ingerlanerani seqinnilertarsinnaavoq putsertarsinnaallunilu. Marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani nuiassaaq siallerluni. Ullullu ingerlanerani avannaq kippasimmit atorumnarsiartorluni. Avannaq kippasimmik suffarissiartunngikkuni anorsarissiartussaaq Paamiut eqqaani immaqa natsimalluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallilaarluni. Ullup ingerlanerani kippasimmik aamma avannaq kippasimmik suffarissinngikkuni anorsarississaaq. Ualinerani sinerissap qanittuani natsimalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnertassaaq putsertarsinnaallunilu. Tallimat 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnertassaaq putsertarsinnaallunilu. Ualinerani kujasimmik suffarissaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Silassaq takutereeratsigu Nuummi sila ullumi aasarpalaanera naggasiutigissallugu tulluartikkatsigu atagu aasarpalaaq takulaariartigu. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nalunaaqutaq taamaalippat isiginnaaqinniarisi.